Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizden gelenler kısmında Adana'dan Salih kardeşim Hintleri çok seviyormuş. Ben de açılışta kendi Hint horozlarımızdan bir tanesini tuttum ve bu şekilde başlayalım dedim. Salih'le ilgili bir açıklama var. Salih kardeşimle ilgili. 1000 aboneye 1000 takipçisi olursa Salih kardeşimiz çekiliş yapıp bir tane Hint tavuğu verecekmiş. Ve Hintleri çok seviyormuş kendisi. Bize kümeslerini çekmiş ve sizlere de onları birazdan bu videonun bitiminde kendi kümesini, kendi tavuklarını ve yani Hint tavuklarını, Hint horozlarını falan göreceksiniz. Kardeşimiz işte kanalımızın büyümesini istiyor tabii ki. 1000 abone olduğunda, söylediğim gibi 1000 abone olduğunda kendisi bir çekiliş yapacak ve çıkan tarihiye de bir Hint tavuğu hediye edecekmiş. O yüzden bu videomuzun bitiminde Salih kardeşimizin videosunu izleyeceksiniz. Şöyle bu horozumuz Ateş'in oğlu. Ateş'i hatırlıyorsunuz zaten. Şöyle bir dursun, şöyle bir dursun. Şöyle. Biraz da şu açıdan. Bakın. Evet, salamıyorum. Yere bırakamıyorum. Çünkü diğer tavuk horozlarla kavga ediyor. Böyle bir açılışı onunla yapmak istedim. Evet, videonun devamında şimdi video bitiyor ve siz Salih kardeşimizin videosunu izleyeceksiniz. Takip etmek isteyenler için kanal linkini açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oradan tıklayıp Salih kardeşimizin videosunu, yani videolarını izleyebilir ve kanalına abone olabilirsiniz. Evet, iyi seyirler arkadaşlar. Asil.